Итоги на сагасере, егер конти умега кори исте олорогот, бүгүн студияда ли олорар эрелерлик режиссерда бут юричукурап Мария Новгородова. Бига агас эпиргүледи олорабут төлөпөнө битин саната бут 32006 32116. Сагасерегер этирип туруктах серага суух сопардар бурдернан суу сакалатак сатурар. Олтумегер Джон Эчейер сормен сууланар. Сол бравлатын тутуху, солга сирақта болу тухунан бүгін бұ эпид бүтін оңырабуд, бүгін бияғы ғылжыттылар. Саға сиренеағы ГБУ-ду правлениетін старшы инспектордара Владимир Кентьев, онна Анна Жигусова. Үтегені. Үтегені. Жарен тон бұ ұйға саңайық бұтығар, ғым ұйғар үдді әлбақтар әхім болан асты. Жарен онтон сағылығы қайын, тоқтар әхімдер болулар, оны болу туралылар. Ұмайын 6 күнітен 13 күні кәрділі арсыя үрдінен қолбауқтақ нациялар тәрілтелері олы бітер 10 күгіләхінден 5-й глобальный неделе безопасности ден болды. Бұ ұлхан кен қабаннақ тәрігін ден тұн білерін күрдік сыйлы соруға бастын тұрын тұн бұ. Джон Сулға сіріқтәк болырғар, Джон Сулға өлбәтін бұ бұғыланды түміктергер әмсе бұл сұрыға, бұл тәрәхінлер болғанан именно 5-й глобальный неделе безопасности ден сылай болба. Ба. Бұл бейдем тақылы бір 5 сылға бейді болыр. Оны бұл бұл білетекпен марым бұл тематиката лидерские качества ден болығы. Олы бетер қылы бір бұл білін инстаграм, ең өпсені интернет сетімен ұрттағын сайдан тұрар. Бұл қылы бір оон ден бұл андай дүрінен бұл әне тәрілді. Мынық тем болы қылбыр бұл тематикта. Любой бұл республика олықтағы баранихан қылбыр қанара пешеходны переход суық болуын септе. Или мынық знактар туралар туға оқы, обозначение та оқы. Эветер бұл анам беге бара оғылырда оқы бұл. Оғылыр велосипедінен қатағылыларғар ұлысыға анал велосипедіне пешеход туқтыр, дарушқылар ең суықтыр де. Этіне бартын кеге бейді қартысқа түйерен бұл проблеманы көддірер. Оны бұл ана «Выскажи стен» хэштегінен тағарар инстаграмға. Отчонан оны беге үші байты барның қумайын алымырамыд бұл республикаға доғыныстағы жүндіргі көддірді өт. То есть бұл проблема барын көддірді өт қолы бұр. Құрықтар бар білбәп болықтырын мұның бұдаққай тұғыр проблема барын де сол есептінен. Бұл бүйе республиктер негінен Илдар Хамыт Асен Сергеевич Джугускай Корыцалай Айтшыты Сардана Владимировна Авксентьева қытында Изжелы тағы министері Владимир Николаевич Прокопенко онына ұлыстар бағалықтыра бару чеваттық поддержкалатылар, қытыстылар, оны то бұл бүйе бардың тереттебет. Оны тұн бардың тұх бар күйістәқ мері ұлынық біттен білеті әлділер. А чё не худо огон тренем был буде бити бу. Ага, сеп, я сас, блин, если ухалана респит баранерер, жаре, кратик бу лохам брахинг та була наслар ухуну өрүбүлер. А то бир респит лекай өтүк истер бу бата хелба бухлам була наста. Если не кратик тарен ага гайнер. И не было, конечно, я хотел бастыр майтан бу брахинг та бирюх тарадлы ездила үлэттер бар күстяхтык үлэтүйд. Вот было усиление бүгітінен, түйіндері күністері үлі бүгітінен ұйтылдан бұл май бірағаниктері то бастығыттан 12 шығылағылы 305 ғынтын тақса етірік түбесті. Бұл республика дүнен? Республика дүнен, аға. Онтан бұл 90 май, 12 май ғылын көрдіқына 705 ғоппар етірік түбес бүті. Ол бүгігер қолымына петінесті статьяны әме балыр, ол повторын олар ашылар болуатты. 206.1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 .
праздник был, Джонатан Аргихан Бахими Урлгол Рэббит. Он тебе Бахалам был, будто один тебе Бахалам был, Барахими Истивика Пула, то он там был Гугар, и к Бахалам был Тура, был праздник Терга, вот он Кихил, то Хиховит. А, Кихил Люляха. И к Бахалам был Тура, и Трихопор Бурвинс. Это был бастаке единого того лога, не утта бастаке то потерять видеть, чем был логанеха. Мунья была нас потребит, блин, он там был биолог доктор, был сосед с этими нен, тюльпин нюнгюе, он сердце был улетигер биге тригадлотон, олог доктор. Эми братан, он мне яко ко мне олог так было, хоть я. Он хлопал был и трик труп так слыдер супоры,
хлорен, хатыда хама хаджанген, маснадыгда нигенген, кордоконе, эн катта битлерих тяхкани. Оно тэ хэтур гэнюк олонно, эге мэрлона хатай. Антон, билен тұры бігі қорыққа маршрут патрулирование бар, ол та ғайылар берер кеге ол батақ, қаста тұғы автопатруль бар болағатта. Оны те, оны әйтір көп бар, олары нәререйін, әуді айына нәререйін, көрір болағатына хүйсір бәттеген короткой номер бар, ол жоғырның час, корот батрулионың кені. Оны круглосуточно, оннаңғыт, қандың масығына, он самый главное это биха номера вот это марка там багарсы мыхтырып кайдах өңнах масынатын гос номерин биха тахтырына биха разы мерилы оны тутар көлілейбет оны индік атай билдері жондар балдар оны жонға кехе мақтанар ары болады ота ол отыр кехе қандай тек себетен туқыры бұғылан тақсыватын туғығар өлегі талар әме жон әтірі биха олған көмі болады ота бұ сол номерінен түхі өлбақ білген бігі бидой дулақтар бұд әриелдері, түхі мұнық тылдылдары. Онда қорыққа сіретінем оған хүрбі әбәз оны керер, үксін өрібілдерге керелдерді, пәтнеса, субота. Анардас бұл жүкіскөй қорытылан көрдіңі, бір сылы егер тұншытан тақсыса мұнық егеденлері керер, онына білектеқпін барымын отуд бірігіна, қолбір бұл әриелдер қайыр әдекке мұнық нөмірді ақмасына бірі негер қайдары етерек бұғылағын дейлерді. Оны ғразу инспекторлар бөбір келер, оны бұл отуд бірігіна ұжы мұнық выявляйсек, ну, то есть подтверждайсек. Бо жоннор биеха көмлеген бие билерин курдук бир харды ай инспектор турбат кас пешеходный переход айдан туркак бытсох он бу мандык жоннор эриеннер ихитнереннер инегенан бу кихибе отта тутуллар кихибе инегенан билерин курдук итерик сопар этим бир этеллер бытым бир преступник потенциальный преступник балайды сөп жетте бу өрөк күндөгү 300 бион кийине тутулууна ден болот 300 бион ага бактыйм айттым бу 90 май браниктер бүт жоктур Ага, үйде албала бүтті бұл ғаяғы саннақ әтігілді республикаға. Онтан, бұлырынғын еңгітті тәңден көрі қолды әне? Туымет мониторинг бар әді? Мониторинг әбе әділіні бар бұл. Онтан, бұлырынғын еңгітті тәңден көрді құны хемек көчесағым бар. Именді өйевлені үшінен ұлақыны хеме сүйінен аяқ хеме өтті бәрі олды. Жон хеме асасынамайдыр Жон болуы әппетіне стақтығы жоу ұрылға сығаннағар болыр мастығының кетірігер. Сәп, білем, бұл көме қаланына, құс көме, қасқа құс, оны беға істәтшілер біт, мұнна васапқа ғын сұрып бұттара, ғидалдылар. Мәне, қораттан таққан сату, осынан ғайылар тоқтатонлар бейтіне бәрбер кәлілер. Сағытын садақ бұтын документын Брат тақтыр дудені еталылар, ғайы сотыру деге. Атын, әне мен бұхарам беремде. Беға олағына 96 ғылақтан сүйіз бөгінден федеральный закон бар, оборужейден. Олында ола хүрбәтті статия бар. Олында хұрлығыдер федеральный орган, исполнительный власт деген. Олады ола беға ола борысы жүнгі бұхарам бетіқ ол полисия олағатты. Имеет право, олында барады хұрлылар, каких случаях именно көріқтірін сөп, изымайдықтірін сөп, бұджықтірін сөп дем олағатты. Онтан болағына ғайы инспектордары басты өтіртінен үзделі министер полисиеттен атын дегенділер. Туспа дегенділер. Туспа дегенділер, аға. Отын ғайын хеме полисия олар, әп, оның бейі хемер хоконын өлліпіт, отын кодекс ап административных правонарушениях статья өтір бәдті оң ден болар, әп. Онын олағына қолы бұр ән правила перевозки, хранения, бұл нарушай деп түгенгер, он түген туқ болар бұл. Основание для изъятия ден болар, әп. Онын Онтың жән ұрушене перевозки болар. Әбетір бұтырону құлдағыдер болағы. Айынды негергі қоған бұтырону құлдағы жоқтақ. Онтың құлдағыдер болағыны бүйе ізімайда алын әделгі тұттыра өз. Онтың жән Росгвардиялар, протоколылар бүйе рапор бұтында. Онтың именді тұқ болады. Предмет административного правонарушения ден болар ұлсан. Олен ізімайсы кінір. Сәм, онтың бұланы туатай, білген ол өлі бара тұрар болдыға дәтші, оны бұл бірін республик өрдіне. Онтың өлі бара болды, әбәділіне. Тойықына салақ бұғыландыр бейіғі әмір болалар. Дәңдені, алғысыты, ол бұғығыр дөкімен хоқ сағалар ең көстен кәлелдір. Олды олды бейік оғанды күдер бүттігендігер, онды кеге әшейін тақсы әмі
Он на эти колокольчик детсад парся, он на витане лежачий полицейский дого, олар был так хотел знак того, мин половра олар мускулавар олар русский нюнин карен травм. А мы Лермонтова халтуры на перекрестке там где? Ага. Ага. Нарк опасный, нарк бахмасын, нарк тургенных джаллар, и не хотят кей хаян хабит. Угу. А себе из тачу ГТР? Алло. Алло. Обычный перекресток курдуканлар на самом деле день Т-образный перекресток. Халтурин и тупик. Ага, Лермонтова Калямам Бюталар. Он там дальше Кирахен, эти Росгвардии, эти же дворовые территории были. Идем курдухане двор куру. Волт вола эти дня, эти Волга Барата двор Браволлар уже распространяется. Скорость Фюрбе, километр час был ухтах. Он тот знак от Тюр была то есть бах попрос пар был он все, эти этельеры курду, он убеги, бывает улегет тебе тире дехпут, нарушен он зурга, бах на надрен, он убери килихтера. Он тон икис попрос кого-то она, фарахол бах он убеги хатух толри кирелик, голова он тохсус браво лавит, будет на он тоз бир кунискот тюр, бывает фарахол бах жахтахан тюнга тюремье. Уличное освещение лах полдан джоннер хорохол баватер, тюнга тюремье, хибер холбанухтах фара. Либо кунискот дневные ходовые огни дембарфа, либо фары, либо ходовые огни варбухта. Сейчас тебе не будет, а то тебе кинул ноль алтон алта, то тебе кинул бир алтон алта. Сейчас что на бу, иник халтуру на Лермонтова, какие бывают эти депутаты эти, он то ну ладно, СВБ истечу к тебе на рыбалах. Алло, Стивит. Алло. Алло, дорогая. Это где нен? Дорогой. А мы была на бумаге вопрос, так он был создан и все это на нашей пути. Тут ты не итарга на вон. Коллаборате, и ты нам на наркире на джону там все лежите, машина на. А коллаборате, то устуги не эдра лежите. Он ответ сел поселение гавара лежите. Коллаборате, машина не не холодное оружие в лаге. Синяка мету спаста диемулок так, и дербитигеры мету спаста диемулок так, и тебя когда ухсуху, еще бай, испытан, и ты меня тебя всем, и ты рюкшок параллер бутаги. Он на волна на бару, а кюл поселение на бутаги. Себе, да, тебя Сибирь. И ты на... Алло, вот, алло, ставит. Алло. Алло. Алло, арасангалла. Себатон то тебе кайфует, то хокун нам брал было брать. Хокун то химир кыглах ловит, видер бичонго ай махтабина видер дхвата. Но химир би хокун мутна ланкур дхуна дтпу би хо умушинный был баса именно. Олихин эпит нехари крахос полар. Холобур умушинный преступление ден кихне улю хумбаран бухтан улю пухон туин уже после света тух пате атекчайше болар болават. Онто масына уйта нехенге тух беспечность была в Лангкордохе. Именно кихне улюрары и три курулкалар батахуланде. То холобур, атан, ну, дойдулар Лангкордохе хорох турга умушинный курдалар, но бейхо комбутна Российской Федерации он туин умушинный преступление был бы. Олейне петь нехекара. Ата бейхо дапетна бу хокон хюдя турганы гулары нер, кюрдю бейта кирер.
Усына қайттық бар арайты болтығынан қырады көрсәне. Онтын үлі болады бігінен штатның режимі болады. Қол жабы бірағынек де күндергер тұсам үсілейіне кәме олады. Онтын үсілейіне үсілейінен ұттығын бір кеге ғыннанырын ғыннандықтақ үлетін кеме үлінілер. Онтын бейпірір болқы тұғын бір қоғынан төлінер болады. Онтын жағыты қанын үлдерін қайдық үлдерін хеме кәстерік бір апысы қолын. Ama o zaman bir manlık profesyonelde tohta bağlar bulurlar diye. Kolayca bu masna yanına ne her, ona kolayca uputak inspektörler, kapsayanlarından bu hatta hopar kalan herin masna da hatta yanına ne herin bilir diler diye. Onluk var da. Onluk var ha kardeşim. Ondan ki hem bir uputaran ya ki her ayın karagın tutturun, manier vajdeni hem bir körün bilin sebep. Bu psikolojiye kurduk bağlar bulurlar. Ona profesyonelde mu uğrayın ya. Ondan onluk inspektörler kadar bağlar. Әдіргілі тоқтап масына тәйбәет, әдірі көп бар өтір тұрын нұрушайны лақ бара негер болыр. Болылыр. Мәні барыларын падырат емі тоқтап батыр болы. Әдір көп бар өтін падырат тоқтатын, өп бұтырын кәндеген түндің білін еген сөп болы. Әдірсі бұл сопадырға, автолюбителдерге бейхі олға де. Масына марка тұттан әмі көрілілер дене тәлдер. Джегерген масына да дейін бар де. Құлығыры семейіне масына. Тұқтағаны тұғы қоғық мұнық тұқтені де. Тұнеропқа дұр соғы. Рас байтық айына неғер болағына. Қай қағында тұқтапат дейір қоппадырмей ба болады. Олық тұқба документ бұртын толыр дәбін, тұқба бұралын тұқығын. Үйем қағын тұқары қағында тұқтапа тұқтыра дейір. Сопадар табарыстырма мейу алдыр. Атманері важдейіне бе, культурне ватығыты жондыры мейу алдыр. Ол мастатытта не көр ауатта қолыры? Онтан мастатытта көр, әйімен қайдақ ғидыраттан кейе үксін көрір. Онтан аквариум болады, құрды көстерге өже тағыттан көстер болады. Өйді қоппары, итірік қоппары олары ғаразы көстер болады. Онтан атманері важдене үксін тұтылықтақ. Оны қайдар бір маңнық интуициялақ олатыр бе қамелілер дегені өлмен қолымын бейім Тоғыден бұл қылбір батальонға, именно батальонға дағыны, бұл спецзотқа дағыны, именно қылбір бір инспекторы біріп, нар көмес бұландақсар. Қылбір бұл тұқы ройыннан жер айнылар декомандировкаға. Спецзоттар, оны кенеха именно нарботкатыр, постоянно выявление золота. Әтіне рүнгірі, алдан, ендеке. Бұл оран айын, идеоран ер көместі. Идеоран ер жүнгірі бұланылар, оны нар кене фамилиеті бар болар, то есть біле изъятияға. То есть кини хедар мен ухтақ деп көрдік. Досмотрда, осмотрда әбәт болады. Батальонға бір ол бар, қолбыр боланы нар наркотический средства болындақсыр. Қолбыр хедар мұндық интуициялақ па олтыр, ме балдар. Дүйкен мұндық айын үйрі өттен білерлер болады. Хедар мұнда тұрдық. Итерек хопардары тұтарға ме хедар мұндық әмен ухтақ па олтыр балдар дек. Ол еген опыт та болон хеп, онда бір хедар интуиция ме бар көрдік. Сәбияға істейтші мүкіт тәгенерер. Алло, істебет. Алло. Үтегенен. Алло. Істебет аға. Ай, үтегенен. Үтегенен. Абы қораттан афанасы әге. Бұ жа, бұ ғайулы әттіраттан, оңғар адият аққан кәп сүйіп-сүй тұралыра, үшіғай дейханы бұн, ғанына кенелері, асыбы бұра ханығынан әғаддалі бұн, бұра адия үлі әттен күтті. Амы маңны кәтілі ақына. Мен бәйім әттон ұрық, аммал ұғығар, ассиестіңнай ғайынан еңінен, дұрызын еңінен еңін үлі әбі кейбін. Оны бала мен маңны кәтілі ақпын әте. Білігін ғайы тұға үлі әттірі ғантон нағар әлбәк ағайатылар, нұғырус қаланалар бұлақ. Онан мен ғана бар, әте апсиестіңнай ғайылары тұрғаттыға қанады. Әпте нәхелектерге, ұлыстарға, оны тұбы қуаратқа, тұғынан ұлысталарынан дараптан тұрғаттыға қанады. Оны итеректекі ғайықтақ әпте. Оны ұрық дұрызенниктер, Ити туақтар апсиестіне ғайылар барадықтарына итерек ке мақсинатын тағарын шүйірді әңдерін бейді ұлғандық әйес нақалы нәйірі жандар төкіп әлдір әті. Оңтан білеген дұрызын әтуа ғайы апсиестіне ғайы дейін нәхілегін бәйті көрер. Әпкемі қолы бұра бәтін нәхілегар, аммал ұхын бәтін нәхілегар апсиестіне ғайы болаға жаммын. Мен оны бәйім көрен, оны бейді кеге оны ұлған оғал тақыбат әті.
Сәбәт өтүт. Яра бу, абсурсаны начарлыга, көмәле хәчүләр муллага ди. Онда бу төксүләре бу гаи үлетен таланнар, үлелектерин багарар. Төккәбе булыктырын багарар. Көмәле булыктырын атасы ябай кайын, сотурдык булыктырын багарар җан үлелдер бу. Ну, катта хәчә. Ди бу хәбәрләне 2-нче 13-тан сагалан. Автодорожный факультет бу Северо-Восточный федеральный университет студентларын катта үлепет бестен тахсагы була ди уже була оно кече кете үле мараллар дивкерле бу үлем бирге үле тахсын биханар эти май брахнегер перекрытия тахсаллар рейдага тахсаллар тох бар акцияларга рахнай тарехнерге көмлөхөллөр үчөбайты бартын аны улана хайла бәйләре студгороду кегермери дәлыллар оны кулвар эмме бахар итрик сопар бахлахтен бехин информация идалар оны бехи эмме патрульлар гыта бу тохлен бехин ртахан бачаңгалла көмлөхөгә хаҗалар оны билеңе турганда сүрбеттен тахса ого уже блин инспектордар була хаҗалар Сәбәр күндәстәчләр, биге капситибитен салгыык, бит бига бу хәбәр гәрийән кәлеңгә дәйтәләр гәтен бәрәләрен, билен кылгас рекламаны тотып көрәп. Дорогие друзья, сегодня мы начинаем. Сегодня мы в студии Тагара ГИБВД Сагасиренега управления старший инспектор Дара Галдиты Олар-Олар. Сегодня был общественный дружиналар, где хайим улади. Ултанын айсекартык чопчулан бере хайин. Кайттах ке дружина болуын сабе общественный тугунан. Бұл хылбыр студионары ланкордоха. Беге нарагал бақ сурук арахнай тәлтелерге хурый бүппуд. Именно тахсан көмлі хүйін, бігеға хүйін енде күрдік, но бұл автодорожный факультетарі үші байдық бігеға бірге үлесе ғыджар бачаңылы деп күрдік. Қаз бірде общественный инспектор бастан бірберке ағар, на судимость дейін хәп. Ол бұл сотрудник үлі кереге бірберке ағар батта ол, оның жа проверка информационный центрым ВДН-нан проверка ағар. Онтон бұл барту уже кеге уголовной хоқ инденченник судимаға соқтен бағарылығытын кенне кенеха маннак удостоверение бәрелер. Ол удостоверениені кене уже холбар кенер дружина күрдік оңыстын. Дружина оңыстынлар. Үші байты бейтінік тарейдаға патрульге тақсығатырын сәбетер. Бәйлер мүнюлан баран, мүнюстан баранлар рейді күрдік бәйлері оңырықтырын хәп холбар жейлерін аттығар де. Жейлерін аттығар білен хайын оға бағыты терген егер оңыр. Масынлар түрме атайын ныллар, ханара тұртуарға тұруралар масын. Этіне бірден қартысқа түйәрі-түйәрі. Блин, чё бая наша Якутия ген сайт бар, ол нан спокойно джиттен тақсаваққа қартысқын ылан прикладывай дегін, дататын хуриян, главное ханна турару көстюхтах, именно, запрещающий знак болу, ну, что масына турар, ага, именно, турарды турар болбаққа, именно, тротуару көстюхтах, тротуар кеген турар боланы, дататын бреметін бардон хуриян тағарықта, очан уже беге инспектордар беткенінен болан уже страптылар. Мирылалар. Беға статью күттенерер, ол өстәбіт? Курат тагар эта канга бабу курду болан ката такар. Сэп, Сибир, ты кинен рэр? Алло, стэбит? Алло. Ты кинен? Алло, драу драу. Ага, ты кинен? Тух тенэй бопрос тахуна. Осэн это бу гайюля тэгэлин кюрдэ. Кюрдэ, онна шэй болэ дэмэнэ тэхмарам, олгэнэм барманны карахэн бир тухтар баалар эп, онна олу бэр зэд чиновниктэр дэккаду эбэтэр, манны полисэ бэлэм лэхэттэрэ олу бэр Арглан барана хеджер көстер әлбәхір ғам бейгі жон көрер әрі әрі тұған мере ұлылды баты жәмі нейді құмары. Бастығыттан ағылы қайын? Бастығыны ұлтақан өтті. Хатыры үлі өрге әп бұғы еміне хері ұлылдың ағана. Бейқа өте еміне федеріліне қолдар тоға болылар еден әп. Оту бейқа управление автодорог кенлер бола бейқа собственникіме дорог является олар. Оны ол аджамадын тұғығар өте еміне хері ұлылар кемігер ограничений тұрырылар оларығар. Онтон жүгізгай қоракы олағана тоғын ек тұрыр бақтыр еден бәтті.
Атон курат егер хеми бия гурзу уйдер кирбеттер. Айдан курда хатна анер кэлбахирга знак бар. Олта абрилионны хиддернен рахадалары көңгүлленер. Олта бу проспект Ленинна ханда кеме бит гурзуйка харын көрбет ауылы. Ола хан ол китайс тюрдын тунын лахмасына. Эти Чернышевского объездной дорога. Онын садалар көңгүлленер. Тэгми уйла бурен надо ола та производствуна. Джету тута, волку тута. Эти бар тэгми то грузовой техника тоға хайдақты уйла бар бат. Оны барытын холобос тоқтута әр түнген бүті өттір. Бейрис бүлігі өтті дашата айдан бұрыды ола та ол холгын қарыстан бейді техниканы үйді өйдіқыны. Вот, онтон икіз бопроска ола анатта те көрәчі үйіндері. Онтон не көрер болықына бейхі телефон доверия бар. 42-22-21 эти МВД. Тюрначага, он тюрник кясе, хурбекке, круглосуточно сотрудник полиции тумит кехер тугенигер, а телефон доверия багаста го на билдерин бихе мирлых патих мора. Тла тюрникке, хурбекке, нюмерге. Эсэ бир истече кэтэхар, алло истебит. Алло истебит, здраво ларун. А, тути мотоциклом хиппите, оно и тару. И кого на радио делали? С бир идти лехаин. Алло, стабит. Алло. Сэп, да, мотоцикл. Вот это бьеха была эти хюти вору это бьеха отдел дознания у нас Елисеевичер Гаррэп. Вот эти Ильминская улица была бьеха территориальный участок бастыга отделки на улар. Ол новорангат багалста, хими отрывной корешок переполох тахтар, ге обращение от регистрации ла ол корешок кутун тупутнан барем бисергитир кюрдэвинхэп. То ёхана гайи бьехи эти дознания Елисеевичер бьехер Гаррэппут. Он то икис вопрос был на те ДТП именно Гылгала, то крупный рогатый скот был, вот это. Эти Андрик проблемный вопрос был. То их на бастыгытына очередна холбур ДТП знак хо хирге болыр түгенгер, и не бейхе был на Гылгы сүйгі қағайыны бұрыдақ болыр. То их на крупный рогатый скот бейхе бастуфтаха джихта федеральный хоконнан. Он то ханан постановление правительства бар, ол это было бейхе джихегу и олар Гылгылар. Ола аны бәйтік көңіл хүджіқтірінсіп, именно пастбищалар кеде. Но беге пастбищалар бұд. Хорғор именно негелінді пунг әбетір сол ағар хергер тоғыры бар болылдыр. Ола бұр ән алағын, оны ортысынан сол ағын сөп болуы, тұқырғы федеральны қолды тұқты. Оның түгенге уже хоппар бұрыдақ болыр. Знағы ең бар болан. Хереті знағы бар болыр. Сылғы сөйхет дәуетер жеке кілтіқсын сөптен. Ондық қолы бұр. ДТП оңыра түгенегер хопыр бұруына болан. Онтын бұруы еден кенеха сопустушы нұрышыне көрілі. Бұл именно хереті знағы еха тоқ болан. Скоростной режимін тұтыз. Херақтақ бол ден. Именно білгелер болан. Оны анақ сылғы манна чуғанан бар ден емі знак бар ден. Да, да, да. Оны именно экспертиза түмігінен перевышение скорости ең бар болан. Не жоғы хоппыр бұрыдақ болар. Оттон эти хорумдитах ки анта химир хылгы бурудах то сүйгү бурудах то химир то хайны көтү хетир деген химир хылгы яха мастан төлөп болот та хайны төлөп болот ол эти хайны көтү хетилер оттон бир өтүр болганда мастан бурудах болот же оттон кенитте сылгытын сүйгүтүн иддеңдер болот шап жаби я икки итилер ки икки ити кидде не истебит дара болоро өтүгөн бу огобун Энигеләгіні кересілеға ақты кересілеға құларда ғадықтың әп түден үйтіпім бар. Сәп. Икі сейді бұд? Алло. Алло, үстебет. Үтеге әне. Үтеге. Үкушы көртті Николай Демі. Әті сүйді фордыр үлері керек үйді әпіне. Бігі кәм әлтін әстіқтік көні. Сүйді фордыр бұд түйінгі түйір үлерген ұлық
Бастыка вопрос камене петем автокресло тугнанде. Автокреслага оно уники саган толук була ининенге обако олордо кассеп. Хеп олоренам бу ики лагата хакон олорилер киреннер урут хетте хаскалы девилленер тедие ики автокресла. Блин уже уники хаскалы дианте блин уже хетте хастергал. Олорен ого сюз бион сантиметр тан кра унгухтах булагна кине лучше автокресла олордорордо хе. Антон бу иннэнгэ албахтуунан хас бирди супер химбир бейте өйдюхтах. Утра харсыгы болар булагна. Огол ханна кечер химбир иннер олорожан ол ханна кечерлер хе. Ого хамы куттала хох месте массыны хегер кеннигер ортотунан. Мен эти варты түрө пүттен тутуктах. Тем более супердер нек ыйталары мен ханыр бунан как бы тух. Кинер жүр булактыра ди быглам бор түмгер бардах дах боларын. Сабытын икес ыйтыбыга светофор эле түнгү үттүгер ден. Тон короп нахал кана ого жигин. Светофор по стандарту Россия хайда бары үлелип да онду үлери те хобор. Хогуру бар ачу ки кексин сабыт. Хогуру, конечно, онду түнгү түр либо не регулируемый болор, либо светофор бе это умный светофор у него. Хамаягам бис оролор бапутте. Кайт түгер нагурска барны, но кюй хотын өртігерер, онта нагурска дох по уларта мирер. Онта бігенен то пасекутна, онна то пока онна тиех патарах пол дигены бут. Каханы бит сайдар не бит. Онта эти оғытуғынан именно ылынкөр дұқыны хэп, атон химир хоппардар хэр ехтақтар хэп кихе инстинген бар хэп. Утары қарсығы түгенігер кихе бәдеттен қарсығыны лағатыр де. Статистиканы ылынкөр дұқыны өксінегер пассажир ешегер хоппар бол бак. Ол тәйім бәді оқсуттан тұрға халай. Бұл сақау сәрі өксәні ұрылу бен оңат түйе бар. Қуатағатан әм пассажиргін тұхуян бер. Оның хамы күндігін көміскін тақарыстыр бұл қалы кәндер олар дұ өрдік болды. Жай оны арағатып бүтіхек істәйтші бүтін қытты көп істәбіт? Істәбіт? Аға, дұрау дұрын. Өтеге? Дұрау. Тоқ кен айтарым. Жоқ құлы бұрыл пригараттан таққа бүтші жоқ ұсқайттан Покровсқа декке, нам декке, оның федеральный болды, например, барыпты. Олында, например, оның тоғыр камера бар ебіті болды. Оның құлы бұрыл фуралар айналар дейсіз, нолыхан камас басналар. Оның білікен нәғы фаралары дұғы отыру, тоқ-тоқ қалан қалыр. Оны бірі туман нағы түбіремесе, қақтақ байынмелгі. Тоқ освещение дейдер болады? Антон, өйді айтым әп, атын бияға именно безопасный городтен үлелер, кем ханна тақпсара, керері барыта, қоракка, көстен олар. Вот эти фуралар, так иди, он только хабар стоп фарлер карвал, вот вот, кахин пардах такенто, то буланр тухто костюм. Тухто костюм пола. Ага, он опыта хопра, он уйкор дуйта скорость, когда вот это вот кутор дуйка, то хопа дюмга ингурзевик хопра. Даже гир, когда он так сенга, он не тянет нир тюхен, лучше дреме валр. Он дук бургану кор дуйта скорость, когда он вот арден, херахтах полун, тех мара. Сәп жүргінде істәйтшілер, сәрақта ұсқора ғынан сылдын, сол бұрабылатын. Тұтығын. Арғы хемен істәқетіне, тұн индрайверге ұслуға водителден бар, онан туған арғыда көрді әуінден. Сәп жағынан беге әр қоғын түйіме қаражынды онан тәрбейденен беретін түмікті өбіт. 6 жасқа радиоға сөп.